Ada ulama memisalakan lah, ada orang karena kasus, karena masalah sehingga dilaporkan orang, lalu disidang, kayak itu aja ringkasnya tuh. Jadi ditangkap polisi, terdakwa ngarannya ya kalau lah, lalu sampai kepada memasuki persidangan. Nah, orang ini berisian kawan bertiga. Lalu pada hari ketika ini hendak ke pengadilan untuk menghadapi persidangan, itu ujar kawan yang pertama yang hendak pulang, maaf aja aku kada umpat, aku macam-macam alasan. Walhasil inya bertahan di rumah, kada umpat mandangane ke pengadilan. Jadi nang tulak inya beserta dua orang kawannya, kawan bertiga tadi saya kong kada hakun mandangannya. Nah, apakah alasan sakit parut, alasan sakit kepala, alasan aur, alasan apa-apakah. Kemudian ketika sampai ke pengadilan, itu nang saikong aku jadi luar aja lah ya, aku kaduani masuk ke dalam, aku lama jantung. Apakah alasan? Walhasil mahadang di luar aja di pelatar pengadilan duduk kayak tadi. Kemudian nang saikong inilah nang umpat masuk ke dalam, dan nang saikong inilah nang membela mati-matian sampai inya selamat di dalam persidangan itu. Nah kayak itu. Sekarang pertanyaannya mudah aja, yan pun kada batah salah menjawab siapa nang paling baik di kawane. Nah, nang nomor 1 nang nomor 2 nang nomor 3 kah? Pertanyaannya sederhana benar, amun kada dapat antara 2 aja. Liwar kada pintar atau pas takkan mengantuk benar, antara 2-nya aja. Mesti nang kita ambil kawan nang ketiga. Ini nang kita, karena ini paling setia. Nah sekarang napa garang itu tadi kisahnya. Nang pertama itu adalah harta kita, nang kedua itu adalah keluarga kita, nang ketiga itu adalah amal ibadah kita. Maksud persidangan itu adalah kubur dan mungkar dan nakir. Itu ringkasnya. Jadi ketika kita mati, kita akan berhadapan lawan mungkar nakir, akan ditanya macam-macam. Itu harta atau umpat lainnya ke kubur, kada. Motor berenayan, kabun berenayan, macam-macam kada denang mairingi ranjang, lamari, pakaian, jam tangan dan sebagainya, rekening dan sebagainya, kada denang umpat keluarga, kekawanan. Sampai ke pinggir kubur aja hakunnya berbuat kada denang hakunnya. Di limun bersama-sama kada denang hakunnya. Kan cuma tak patut tadi hakun maatar sampai ke pinggir kubur. Inilah kekawanan kita, ada harta. Jadi maksudnya di antara nang paling kada setia tuh harta. Nah, nang nomor 2 masih bolehlah dianggap setia, cuma kada bujur-bujur saya hidup sama mati aja, hidup sama-sama mati ikam aja. Nah, itu belanja sudah nonton. Itu saya hidup kada sama mati. Itu ngarannya apa? Keluarga dan kawan-kawan. Tetapi nang bujur-bujur membela amal ibadah. Nang sampai ke kubur tadi nang kita jadi selamat tak daripada mungkar nakir, lalu kubur kita jadi kebun surga, siapa itu? Amal ibadah kita juga. Maksudnya nih nang jadi akan kawan bujur-bujur. Harta tuh kurang lebih aja lah, harta tuh paling kada setia. Ikam bebaya aku mati sudah langsung berselingkuh. Artinya siapakah kena nang mengambilnya, siapa aja hakonnya. Ya kalau lah dibagi-bagi orang pasrahnya, kan kayak itulah harta tadi. Maksudnya rugi kalau kita tuh harta aja nang disasah siang malam, amal ibadah kada, itu luput tak. Nang paling kada setia nang disasah, nang setia malah kada diurus. Nah ini tadi maksudnya pelajaran kisahnya tak.